26 बिसिनि TTDC Chongbario Tipura Mothanengai Batainai Shimna Tomakari TTDC constituency ni candidate Rabindra Deborma door-to-door camping Klaika Dumrakari dog VC Amingsha Dongorpara o Kaitam Thayo tini door-to-door camping Klaika Tipura Mothanengai Batanai Rabindra Deborma Lukurak by Malaika Lukuna by Koklam Shalaika Buskani Chongbario Bo Kapleng nin bagi bobo shak tharjangno amhaikeno door-to-door camping khlaimani mangflino jakha Rabindra Deborma Simna Tomakari nang batani TTDC Chongbario Haida ADC Chongbario Rabindra Deborma no kaplai but kabang but by kaplai klai nei hani ADC nirbachon kabang but by Rabindra Deborma no kaplai klai nei nogo bubagre kami bubagre Samukuru bubagre Tukuriwa bubagra Tipramotha long live hani ADC nirbachon Tipramotha no kaplai klai nei hani ADC butot bubagra no kaplai klai na Wilauna bubagrano hambai tai tini chung o dumrakari bisingo klaijak je phongni simi chung je tini dur nogo haboi chini lukorok bai malayoi je kaisa dur je program no biseshe chaloknai chini borongmanang Sumli Sabjuni Chairman Binoy Deborma Tai Chino Sector Sumli Sector ni in charge Chin Borongwanang Sunar Ranjan Deborma Ngai Tawuk Chinoro Chini YTF ni Chini Block Committee ni Vice President Ngai Chini Warriors Rock Bishes ke Chini Borei Bodol Je West District ni Vice President Ohila Deborma Soho Oro Kabangma Chini Oro Jara Chini Kormokorta Rock Borongma Belakan Hambai Maruo Karon Chung nukha Chung hicap khainai khangkai taklai Tripura rajyo bishes kai ADC amchayo je bubagra je kono botol bai gedal yauino 2021 je phaimani apro je 18 ta seat manmani aboni sai taibo kabang tauk seat manoi bubagra no taibo chini borok hamjangmani mari ingya khaba sokat sengrenai abo chung nogo thangai jokhon public bai jokhon malayo mungsamai ephang thung tobo bubagrano borok poitosao bubagra kai haki filirinai ar bubagrano badrioi je rajnৈতিক dol rok jara buto batainai rok borang kai hano buini thani phalnai tabuk duita jinis norki ki filirinai de na norki phalnai de ge public rok sau sengtai china hano tai phalani rajilia bisi kolok ma sekang Udbastoba Govanchai Bumihin ke Bumi Daurok Nzaka Tabuk Jara Congress Communist BJP Kainerok Tabuk Omahike Truk Bisharamganjo Kanjonpur Segna Naimarok Borok Paratongi Pano Bubagra Samani Chini Tripura Mothanetarok Samani Saimanu Abunuti Bongni Bakha Duzak Boni Bagi Borok Zora Simisi Nasing Dongsiwo Chung Simna Tomakari Inya Kaiba Burjongnogo Waikinogo Rota Tripura Ho Chung Naikangkai 100% ya 1000% chung jasa kapan jidi nai ini chung puila chini dumakari bisiwo chini nogo dur chini program belakai chung khatung laijak ini sabchani bising pano especially chini TWF ni cadres rok chini members rok belakai oro tini participant khlaika tai chini YTF tai Tripura Mothani chini tamnai Sumli sector ni joto akara sakara adong rok tai chini domakarik bisini chini bisi committee rok tongo tai chini boronggonang taklai ni chini candidate Rabindra Deborma bo tongo ormogi cheng belai khatungjak cheng je thangka je nogo thangka belai khai borok ni support cheng mangka jotono hope khlaika jotono asarika taklai Tripura Mothanono borok kapai khaina hene bubagra ki